Halo, ketemu lagi. Tapi sebelumnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobatku semua, dimanapun Anda berada, sukses selalu buat Anda. Untuk kali ini di Once Auto Channel akan mereview yaitu Toyota Yaris mobilnya. Jadi dia keluar customer, kaki-kakinya berisik banget, apalagi pas kalau ada jalan yang agak gelombang-gelombang gitu ya. Gak enak banget lah suaranya. Tapi saya ucapkan banyak terima kasih buat saudaraku semua yang udah menyaksikan video ini dari awal sampai akhir. Dan gak usah panjang lebar, langsung aja kita selanjutnya. Selanjutnya cross member udah turun, jadi untuk step selanjutnya kita bongkar landster dan kita lihat bushing yang di dalamnya kayak apa. Jadi ini registernya, ini kasus yang biasa dialami kalau setirnya udah EPS. Jadi yang bunyi itu bushingnya di sebelah kiri. Jadi untuk secara manual, kalau kita ngetes gini aja nih. Ini udah berasa banget teplak. Oke, jadi ini teflonnya yang rusak. Posisinya dia tuh dalam udah habis kan. Ini kita ganti yang baru. Permasalahannya di sini doang nih kalau setir EPS tuh.
yang baru ya, kita pasang skip yang baru. Dan jangan lupa untuk setelan racknya juga, yang bagian ini diamplas tuh, karena dia fungsinya pas di sini dia ada pentokan. Jadi untuk kalinya yang ini harus diamplas. Udah, kita lanjut untuk pemasangan.
subscribe dari awal sampai akhir udah kita pasang ya. Jadi lanjut kita untuk pengetesannya. Dan setelah kita tes, hasilnya sangat bagus sekali. Jadi suaranya udah nggak berisik lagi, sunyi. Mantap. Jadi saya ucapkan terima kasih buat kawanku semua yang udah menyaksikan video ini. Cukup sekian, sambung ke video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.